tu amor. ¿Te acuerdas? ¿Te acuerdas cómo? ¿Te acuerdas? Sí, señor. Vivo pensando en ti, mi amor. Desde que te conocí por primera vez me enamoré. Pensé que me amarías tú, pero me equivoqué. Ahora trato de olvidarte. Sí, señor. Échale para atrás. Échale para atrás. Vivo pensando en ti. Ándale, Boris. Mi amor. ¿Cómo dice? Desde que te conocí por primera Ándale. vez me enamoré. Pensé que me amarías tú, pero me equivoqué. Ahora trato de olvidarte y matar tu amor. La, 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 la. Oh, oh, oh. La, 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 la. ¿Te acuerdas? ¿Te acuerdas cómo? Alma Incinta, campamento de octubre. Ándale. Para mi compañero de Católica. Allá nos vemos el 25 de diciembre. De mayo, compadre. De mayo. Mi amor. Ándale, Carlos. Esta noche. Para la familia Águila. Pereta que no pudo venir. Tienen que llevar a la escuela Pau. Ah, ya le pegan. Ya le pegan. Pau. Le pega Pau. Ándale. Qué bien, que le pegue. Ahora. Ándale, Boris. Saludos para Ricardo, Paola, Mónica, Cris, calle 27 y 10.